Lumayan guys, lumayan guys. Assalamualaikum guysku. Jadi hari itu kita mancing lagi guysku, di hari Kamis. Di hari Kamis tanggal 21 Maret guysku. Oke, untuk semua saudara-saudaraku, mudah-mudahan hari itu kita selalu diberikan kesehatan ya guys, supaya kita bisa melaksanakan kewajiban di bulan suci Ramadan guys. Mudah-mudahan semuanya yang nonton tuh semuanya berpuasa ya guys ya. Mudah-mudahan puasa kita itu diberkahi guys sampai 1 bulan penuh, mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Jadi hari itu kita turun di Semayang guys, pancing udah kita tajur. Oke, kita pancing udah kita tajur, sembari menunggu pergerakan tuh makan tuh guys, tuh dimakan, kayak dimakan guys. Terus saya angkat gitu. Oke guys, jadi hari itu kita saksikan guys sih, mudah-mudahan ada rezekinya. Mudah-mudahan ada rezekinya. Kita lanjut mancingnya guys. Oke. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah guys. Naik guys. Allah, lepas guys. Lepas guys. Allah. Lepas guys. Alamak. Bismillah. Lepas guys, tentang kita babon itu kayak gitu. Tuh. Acik tuh ya. Acik. Kacik. Guys. Padan ya itu padannya tadi yang makan kailku sampai putus dekat dekat aku ngikat kail lah. Padan dari talannya mati kailku tadi ya. Itu udah ditalannya dah tuh ya. Udah ditalannya dah. Hampir putus lagi. Udah ditalannya dah ya. Aktifirannya. Pun lama sedikit putus tuh. Aktifirannya. Aktif. Oh guys, kawan kita ngail juga ya. Belum menyelamatkan itu loh. Habis di talannya guys. Talannya. Talannya. Nyoruk kita pertama guys. Nyoruk. Rangoh ya guys. Lumayan. Talannya. Tembang pertama kita guys. Soong guys. Kan kayak atuh. Untung guys. Kira ikan. Hah? Kira ikan. Nah, atau melayang-layang ya. Bangking ya weh. Bangking. Nak pindah di baliknya ya. Nah guys. Allah. Guys.
kita guys. Guys, oke guys, oke guys. Oke. Au. Dapat cucuknya. Nah. Apa tuh? Oh. Alhamdulillah. Dapat undang, guys. Undang, guys. Guys, undang kita, guys. Masuk. Lumayan, guys. Nyak gitu. Undang, guys. Tambahan, guys. Alhamdulillah, tambahan. Alhamdulillah, guys. Kasar, guys. Nyak. Lumayan, guys. Lumayan. Alhamdulillah. Dapat tambahan lagi, guys. Ini, guys. Alhamdulillah. Guys, apa cucuknya? Alhamdulillah. Guys, lumayan besar, guys. Lumayan, guys. Kasar, guys. Babon, guys. Babon, guys. Babon, guys. Alhamdulillah, guys. Babon rupanya, guys. Alhamdulillah. Dapat babon kita, guys. Capit kuning. Capit kuning, guys. Alhamdulillah, guys. Dapat capit kuning kita, guys. Guys, berkarat, guys. Berkarat. Karatnya, guys. Tuh, pancingan sudah saya kemas tuh di depan, guys. Rencana mau pindah tadi. Pas tadi di situ saya angkat, rupanya ada, guys. Rezeki. Dia makan diam-diam, guys. Dia makan diam-diam. Ini, guys. Besar nih, guys. 2 on lebih ada ini. Nih, udang 2 on lebih nih. Mantap. Hampir. Ini, guys. Ini, guys. Babon kita, guys. Tadi babon pertama tuh tanggung, guys. Yang ini besar, guys. Enggak besar nih. Oke, kita masukkan, guys. Alhamdulillah, rezeki. Makan, guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar, guys. Kita dapat, guys. Allahu Akbar. Mudahan masih mau dimakannya.
Nah, oh lah, lepas lagi guys. Lepas lagi guys. Tinggal dikit lagi umpannya. Alhamdulillah guys, lumayan guys. Lumayan guys. Lumayan guys. Udang kita guys. Lumayan tambahan di sore hari guys. Sebentar lagi kita mau pulang guys. Nih guys, lagi tadi sore guys. Sebentar lagi kita mau pulang nih guys. Dikasihnya udang satu nih guys, lumayan besar nih guys. Nih, lumayan nih. Alhamdulillah. Oke guys, jadi hari itu kita stop mancingnya guys. Kita balik guys. Jadi sekarang sudah jam 5 guys ya. Jadi sebentar lagi kita mau balik dan mau kemas-kemas joran juga. Oke, untuk perolehan kita hari itu guys. Oke guys, jadi untuk perolehan kita hari itu, ntar saya buka dulu ikatannya. Nah, itu deh guys untuk hasil kita mancing hari itu. Nah, lumayan guys untuk makan sahur. Nah guys, cuman hanya ada itu aja guys. Lumayan guys untuk makan sahur kalau subuh. Oke, jadi untuk mancing hari itu kita sudahi guys. Ya. Dan untuk mancing hari itu kita lanjut di mancing selanjutnya guys. Kemungkinan di hari Sabtu atau hari Minggu nanti akan saya uploadkan nanti videonya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.